Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas pasama kinibugog kayo alumar. Identero ang ginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag wenno pas pasama. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Okay, nagasat nga tenga ti aldaw, iti Miyerkules tay amin na sapada papagayam, 2 ti mabilang idi bulan ti Nobyembre 2022. Dito apo ti aldaw para kadagiti kararwa. Dito ti talagang aldaw para kadagiti pimusay. Ngamin di kalman, aldaw diri sa Santos. Isong adda ditay Ilili, dito probinsya tayo Ilocos Norte, especially Batak, and we have also Dingras. Ngayon iti dating aldaw apo ti isa sarong karda, iti tanem, dagitay imununan nga pimusay nga kakabagyan when ipatpateg diri biyag. Awisin da kayo kadanggay mi tilasod ti 2 oras para di programa Damdamag ni Berto. Dari abri pagayam yun ni Robert de la Cruz kadwa ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Dirin tayo da sarapo nga damdamag nga muka pakasiknan tayo amin na sa apada. Gagayim kay kabsat inte manen pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapan panunutan. Awisin da kayo apo nga mangi danon ka ri komentuyo wenno kayat yung nga may danon iti publiko, especially apo diti kayat yung nga may danon ka ri nagtuturay tayo. Pagbalinen tayo arang tayo apo ti damdamag ni Berto tapno maikan ti kay papanan masungbatan diti kayat yung nga masaludsod ken kalikagom yo gagayem ken kamsat. Okay? Direin sagana tayo apong inte pagsasaritaan na Presidente Ferdinand Marcos Jr. Kayat na nga baliwan na po ti sistema ti panakaibunong ti ayuda. Ito na, gagayem kay kamsat ha. Digiti nakarigrigat nga requirements gagayem kayat ti Presidente nga maikat ha. Yan siyempre, dapat ikaten ti apo Presidente, di kita o opisyal nga mga aramat, kada kita ayuda para iti panaka beneficiar da. Diti pa aramiden da apo nga pangbutbuteng, wenno pangigem iti agong, di kita tattao, di kita benepisyo or di kita ayuda, especially apo ayuda para itibiyang digitay maapektaran kadagiti didigra. Amok nga adaleta gagayem ken kamsat. Iri sa bali nga banger umababot na po di siyang gasot 20 ket maysa digiti natay. Gapoy di duduprak ti Bagyo Paeng. Ni Bagyo Queenie Kimapoy nagbalinlaengen na po nga low pressure area gagayem ken kamsat LPA laengen ni Queenie agyaman tayo iti na Marswa. Kang runan yente pagsasaritaan gagayem ken kamsat detoy House Bill number 1292. Anya ti House Bill 1292. Dito'y ket mamagbalin nga krimen or mangipaay iti panakaisaklang, panakadusa, dagitay mangsalungasing iti deto'y apaman nga mapagbalin nga naan-anay nga linteg. Ana ti House Bill number 1292. Deto'y apo, deto'y panakaipawil nga aramiden da pagigawidan dagiti bangkay dagiti kapamilya wenno kakabagyan nati pimusay iti biyang ti ospital ken uray iti biyang apo ti morgue wenno iti biyang dagiti funeral parlor wenno funeraria gagayem ken kaamsat iti detoy gundaway may panggip iti detoy makainuman teto apo live and exclusive manen ni Dr. Alan Thailand may saka dagiti agtagikwa wenno may sang agtagikwa iti private hospital amo yun nakadalot problema ti kastoy apo mi mairwarte bangkay dete kapamilyami gapot awo met pe pagbayad mi di ospital aglalalo nga paka ano apo digitay public hospital gagayem ken kamsat Ada pwede di kita reklamo nga no awang kanot depositom. Nagtalnakit di nga reklamo na awan ipakitam nga depositom nga kwarta handa nga tamingen ta pasyentem. Gagayem keng kabsat. So di dito House Bill number 1292 karaman apo di kita funeral parlor. No daduma ada ko ma disgrasya. When disgrasya
wenno saan pimusay deti tao ijay nakadisgrasyaan na adan digiti contacts ko dada kadigiti adda sadya especially police gagiyim kay kabsat tawagan da diti punerarya mapanna ako penen into no maamuan ni Kabagyan diti pimusay gagiyim kay kabsat adda ije funeraryan gaputan na may na pinikapan into no kwa nagproblema ni pamilyan han na mayawid gaputa binalsamar nan mga tainlungon na pa yan na binarungan nan inamerikanaaan na ingatangan at sapatos na kada ikamenen na awan tumit pagbayad ti Kabagyanan di na met i-releasen gagigim kay kabsat malungsot sa dyan iti bangkayan so na gito'y apo di gitay mabali na masulbar no mapagbalinganan anay nga linteg ti 1292 ti saludsod House Bill na number 1292 iribiyang diri hospital ada ka di masalungasing met nga kalintegan wenno karbenganda bilang mapagbalinyanan anay alinteg tinasaong gakat ije kongreso and even funeral parlors gagiyem keng kabsata padaanan nyo apo ti panakinuman tayo iti mangimatmaton iti biyang ti Lily of the Valley ije Kurukur Bacara Ilocos Norte gagiyem ken kabsat umunan to apo hospital ni Dr. Alan Thailand ken mapantay to apo ti Lily of the Valley dita Kurukur Bacara Ilocos Norte dagitoy ken sabsabalipay tampok pariti maysa nga oras ngeng kampaningdanon di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwarti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration manipud kadaanan aging gana iti kamodeluan na lugan inda atensyonan narud kakailian padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres tinangyalat ti kangato na pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 wenno Manila International Auto Show basarakan iti Biak na Batu Street Barangay number 21 Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong diti syudad ti Luwag asidig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod Barangay 50 Butong Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms
Blue House Prection 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prection 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prection 2 Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Prection 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Prection 2 Beach Resort. Okay, adyan na pala basa po nga sa nga pulukit may sa minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12. Apagyamanan tayo pa dito sumaganad. Thank you very much kani Mr. Henry Afaga. Manipo na po di Pennsylvania, USA. Agtagyaman tayo pa po ti TMT Construction Company nga masarakan ti barangay 48A Kabungaan North, Lawag City. Babayan kani Sangguniang Bayan member Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much kani Ma'am Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Waianae, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus Dilelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, diti Ciudad Tilawag. Thank you very much iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan iti Balintawak Street ti Ciudad Tilawag. Da Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espiritu Agtarap iti Iba Beach, Hawaii. Pagyamanan tayo pay. Okay, ituloy-tuloy na po. Amoy dati linteg gagiyim ken kamsata. Irugiti po nga pagsasaritaan dito sa gana tayo nga linteg. Lipas ti fiesta ti minatay or madama ti fiesta ti minatay. Kaaldawan ti fiesta ti minatay. Na iparwar dito gagiyim ken kamsata. Nga adda ti pending bill. Wenno na ipila nga gakat ijay Kongreso. Gagiyem ken kaabsat iti Kamara de Representantes maipurpursigi di Kamara de Representantes nga mapagbalin nga krimen ti maibagbaga nga panaka iditini wenno panangipawil kadagiti bangkay nga maiparwar kadagiti morgue dagiti morgue ti hospital funeraria gapud sa andang nga mabayadan diti mortuary services at babaen kadagiti kapamilya wenno inulila ti pimusay. Ito napakasakit gagiyem ken kaabsat amom no di ka mabayadan na dayjay gagiyem amuyo kada tayo akit na napateg ti pimusay. Napatiga po para kada tayo ti pimusay gagiyem kamsap didi ti maudi na po nga panangipakitam ti dungom pateg mo ken kuana gagiyem ken kamsat so nga nasakit tinakem mo nga deti kapamilyam kabagyam gayem mo nga pimusay ket adatang adatang maibabati di ko na. Okay, iti dati akong daway. Kayo naman tayo live and exclusive ni Dr. Alan Taylan. Manipod na po ti St. Camillus Dilelis Hospital. Iti 121 Zay Flores Street dito Ciudad Tilawag. Pakasiknan dito nga banag. Dito House Bill number 1292. Doktor, maraming salamat. Iti edad mo manen nga gundaway. Iti programa ti ENR Online. Ti programa ti Damdamag ni Berto tapno maalaan da ka ti reaksyon kaditi House Bill number 1292 nya kalikagom na awan ti maipawil nga mairwar nga bangkay kaditi morgue diti hospital doktor. So good afternoon Dr. Alan Taylan sir. Good afternoon naman Sir Robert kundi dumdungig ti programa yo. Okay. So, ada ka di masalungasing met nga kalintigan nyo kas hospital owner, especially kada kayo tibiyang ti pribado, bilang mapagbalin niya nan anay alinteg dito House Bill number 1292 nga inpila ni Makati Representative Luis Campos Jr. nga mangipawil nga pagigawidan nyo dito bangkay no saan na nakabayad di kita kapamilya na karitay bills na dito hospital, doktor. Well, kas mesang agpataray ti hospital Sir Robert ket amom ket talagang narigat nga kwalita no pigilan digiti bangkay nga pangigawid digiti bilda no nabimpit amoy deta ket kwalita it's a kwalita ko na tayo nga
patient-physician relationship nga kuna tayo. Siyempre, tiwala ket tiwala yan ti membro ti pamilya latan no kati pagkuakuanon no pag sasaritaanin o pagririknaanin mamuyo nga di bangkay ti pangigawidan na dapat muyo ket damit kailang papapeles nga masapol ti pamilya nga pagisetelan danto des pagarigan nga dapay outstanding bill da medyo bangkay I think ket nga napintas nga pangigawidan ti pinaka-bills ti hospital no daman balanseda. Okay. So no pumusay di sa bagay para kanya ka na-experience akong garit hospital ni Dr. Thailand gaputa dita nga pimusay ni father ko that was August 7 this year hanggang mi meta nakabayad da sigud at aw meta sigud ti pangalamit pagbayad mi then nag-promissory note kami kani hospital gagihip kay Kabsat then several days na pang kami nagbayad hanggang naaramid itibiyang ti hospital ni Dr. Thailand deta. Okay, so kas pagarigan ana di kita mabalinpay aside ka di bangkay nga pangigawidan ti hospital kasi kawawa naman yung hospital no talikudan dan naman yung pinsan di bill okay ano pwede kita mabalin nga pangigawidan aside ken ni bangkay doktor. Pero anything valuable met Sir Robert nga katumbas lang DJ Bilda no DJ ket kahandet nga kaslapin ng ikwa di hospital kapno namet lang kasla da guarantee namet lang at subli damit lang dangabing sagmamanumet met nakuha nga kuwain Sir Robert nga dede sagmamano nga pasyente nga din oreno ag provisory note da after bulan tim narigat mundo pa nga basingiran damit kas jay nga talaga nga sagmamano lang so mabalimit any valuable nga kwada nga pangigawidan da lang mabalinte registration di Luganda no so ti available or titulo ti balayda no so available call lang kasla guarantee lang man damit nga i-hold pati di nga valuables lang importante met kadakwada. Okay. Ada di kita na in-encounter kon na doktor but haan niya dito ospitalyo nga DJ di ba yung ti agi proseso ti death certificate kasi da kahit mangi palawag no ana ti cause of death ni pasyente nga pimusay ano da dumakit parang iyan yung iniipit sunimet nagminatay man nagproblema man gaputa di na maipumpon ni minatay na gabut awamet DJ death certificate i-require pa ti simbaan na doktor so yung mga ganon na mapaspasama ka di bukod yung ospital pero dapat sa mamano Sir Robert no kasi lang sa ilaw-lawag nila kadakwada nga DJ ket masapol talaga nga may submit da no the soonest possible time yung teko na kon DJ ket pinaka-guarantee net lang no kuha ti hospital may kanda ti kwada tunatayon nga time appropriate time ug enough time nga kada kwada ket makapag-settle da DJ Bilda ket DJ lang met death certificate ti kasla pinaka-paka-holdan na met no talagang met pa na-encounter to halos sa kadwa na metaming get ikami net so dati 24 to 48 hours na at least nga ikwada isettle da when no pangino damit ka di hospitalin di relative sometimes siyempre no met sabsabali no duma agamo relative gigiyem babarkada or amamumimet di pasyente damit pinaka wayana kadiri nga regulasyon ni. Okay. So, dati nga linteg, dati nga bill, nukas pagarigan mapagbalin niya na anay nga linteg. Awan met ti masalungasing nga karbingan nyo, kas hospital owner, although private kayo, Doc. Awan met, Sir Robert, no? Basta importante ko natin, siyempre, respect to intended the DJ natayan, siyempre narigat met ti maupukawa ti talagang member ti pamilya damit ka dito ko natayon nga kuna ate pagka pinakakunamon kasla
pinag-Greek na, ito mga informasyon, kumbaga, ket dapat ada komunikasyon yo, kung ket di, kadigidi relative yo, nga DJ ti dapat nga maaramid. Okay. Uldo awan pa idi dati nga bill ijay House of Representative House bill kasla damang mangiku idin nga linteg nga talaga nga saan na mabalin nga pagigawidan or saan na mabalin nga iditine ni bangkay kada kitay morgue dito ospital, doktor. Well, Sir Robert, I think adaying already kita pas pasyente no ko katamo mabaling dito na di pasyente no mga makabayad di kay kwa dangin siyempre ag promissory note dati ko nata yun kaya nagdalang ko nata yung pinaka-guarantee med pasyente nga ag subli damit lang kadi di pinagkwada med lang importante kung ako na open line of communication, explanation and consideration met lang ti importante kada gito nga sitwasyon. Okay. Nakasaad dito dating gakat ngano adalakit di garantor. Garantor I think tao nga manggarantisar mabalin nga ison ti mangituding nga mapaluspusan di bangkay. Mararami diti biyangyo ti kasjay yung garantor, doktor. Well, Sir Robert, at kita siya, importante lang, kung nadami dito form nga promissory note, tapos ada guarantor form, tapos ada sa kompleto met signatories, and manotaryohan met, tapos met, ada met pinaka-kuha di hospital, kanji pasyente nga, kumbaga word of honor, nga dito ket saritaan tayo nga, pinaka-settle to the soonest possible time, kasi garantor nga nangikon di bills da. Okay. Pagka may garantor, let's say garantor, yung garantor, doktor, manu nga aldaw, manu alawas, no, makaumabot man ti lawas, ti maited, nga kasla pawayway, tapos ti kasta, mai-clear di hospital bill. Para di hospital yo, dok? Actually, within a month, okay. Sir Robert, kami metso dati wayada, ngin madabet sarita ni Jayan, nga, no, o ket no kasting bulan yan ket umabot ket more than 1 month yan ket siyempre damit kami ti penalties kin kadwan na ket mawaiwade met la di penalties basta ma-settle dali bills damit lang. Okay. What about no digitay properties tited da or let's say dokumento o registration, titulo or anyaman na kasjemet tited yung pawayway para kadakwada tapno di kasta ma-settle da di bills da iti hospital yu, dok. Well, Sir Robert, no, so met lang ti mangikwanokwan, opresar di kajay bati mila deti titulo pa lang ti balay ni ma'am sir panggarantoran milang pangkuan milang subli kami to kadwan met kajay Sir Robert. Nagduma met valuables like for example duma depende di computer, dagiti cellphone. So dagiti kita kumbaga sublanan damit lang kasi siyempre importante met kadakwada digay. Okay, doktor. Okay, Doc, maraming salamat. Idindad mo man na nagundaway di programa tayo. Damdamag ni Berto. Medyo pimudo tin ti panawin after ti nagsasarunong panagtudtudo na, Doc. Siguro ado di kitay maikawa when mabalin niya ma-infeksyonan or gurigor, aguyek. Ada ka di kitay mabalin niya maitedyo nga advice kadakwada, doktor. Kaya po, importante lang, di ko nakang ganayon Sir Robert, is prevention talaga, kadikiti nga panawin, no, kasi nga lamis, iwasan tayo, pala, dikiti kuwapo na, rumrumwa, raglalo no hamed nga nasisitag, ano mapangrepe lang, kadikiti crowd, no, kuna tayo nga voluntary, data, kuna niya po presidente, data face mask, voluntary, kahit na sa voluntary, nga protektaran tayo ti bagi tayo salungat tayo kapno dito agsalit yung bigat yo amin na po. Okay, maraming salamat Dr. Alan Taylan, maningko daw di St. Camilo's Dilelis General Hospital iti number 121 sa Carias Flores Street dito siyudad Tilawag. Siya ka po may experience siya kasi dito nga pimusay ni father ko di August
7 gagiyem kay kamsat ket tiko nakahang kami met nga sigud nga nakabayad gaputa antemeta po nga babaknang ken maysa medyo dakkel po digiti nagbali na gastos gagiyem but inikanda kami met po iti tsansa nga may medyo may makautang kami iti pangbayad mi kay hospital bill dedi tatang ko gagiyem ken kamsat sungarod malagip ko tatay mabasa ka po dito nga gakat nga maipurpursigi ije Kamara de Representantes tapno nagbalinin na po nga agbalinin nga krimen wenno panagsalungasing ini tilinteg ti saan na panang ipalubos nga mairwara po dito bangkay kadito morgue kastamit na po iti biyang ti punerarya no saan na makabayad kadito mortuary services gagiyem kamsat dito kapamilya di JP Musaya. Ilaw na po iti House Bill number 1292 ngayon pila po ni Makati City Representative Luis Campos Jr. nga asinuman nga empleyado wenno opisyal dagiti morgue wenno punerarya nga ngipawil nga parwarem da jay bangkay gagiyem kay absat irwar ko na madiano ibagati nga parwarem jay bangkay hana makapag na jay bangkayen mairwar di jay bangkay gapo iti pan nakapaay da nga digiti kapamilya ko kabagyan na nga mangbayad kadigjay nga bayad ti serbisyo da mortuary services ket maibalin ton nga maibalod da po iti nem nga bulan ken mamultada iti 50,000 pesos gagiyem ken kaabsat ayon so DJ tinakasaada po kay House Bill number 1292 karaman pay ditoy iti House Bill 1292 nga mabalin nga alaen tinaulila digitoy nga pimusay digiti kapamilyada uray sa anda nga makabayad ti mortuary services no lakit di kompleton ti release papers ken makaaramid da ti promissory note wenno adda co-maker nga isu iti mangadmitir nga mangbayad saan nga gulpe inot dagitay nagastos apo wenno bills na gagiyem ken kamsat amoy dakkel nga problema deti apo kada tayo especially kada tayo nga marigrigat babaknang anda problema deti wala silang pakialam sa mga ganitong batas yung mga mayayaman apo ti pagbayad da kay hospital bills da to include mortuary services apo gagiyem ken kabsat kitaem ije pay laeng agas apo manaray tarayen deti bantay ni pasyente wenno kapamilya ni pasyente gagiyem ken kabsat ento no rumwara po deti bills na aga po adupay ti agas nga naala na ije drugstore ni hospital may raman ni Jay dapat dito agsingir no ti professionals fee doctors fee gihiyem ken kamsat kadagiti dakkel nga hospital apo isu nga di Jayan nga tiyempo apo makita mo makitam di sitwasyonen di kabagyan wenno mangbambantay ken ni pasyente gagihim ken kamsat nga daytoy mabalin nga mangitunda apo nga daddapay nga mangdagdag ken ni pasyente nga matay mapan ni doktor mapan nagbisita magreseta bigat ko ba ti panag-ground ni doktor reseta inkanto gatangin dito nga agas ket awan agas tayo dito'y tayo drugstore tayo dito'y tawag mo diyan magi ti paggatangan ti agas awan kasje tayo isu nga inkanto gumatang di tarwaran masapol nga maipatumaren masapol nga maininjeksyonen masapol nga maiteden mga ganon apo ni agbambantay apo talagang uri lang agkintayeg no kitain na DJ nakalista nga agas uri di na mabasa di surat ni doktor gagiyem kay kabsat mabasa na di no mano nga pedaso ni tabletas gagiyem kay kabsat mano nga vials apo di ka ag problema ket no makitkita ni pasyente nga makaawat met paylaeng gagiyem kay kabsat amuna paylaeng apo di sitwasyon da amangan taysot mang dagdag nga matay gagihim isu ti mangpapatay ken kuana agsaksakit lang aruden madagsenan pa yapo nga mangkitkita ken ni asawa na ni anak na ni kabsat na
nga mang pampanunot no sa dinot pangalaan na di igatang na ka di agas gagihim kayong kamsat. So nga okay dito nga bill. Okay dito nga linteg ka po no, nga gakat no mapagbalin nga naan-anay nga linteg. Ngem at the other hands, masapul met apo nga isakripisyo, digitay kakabagyan, digitay pumusay, nga talaga nga bayadan kasi negosyo deta. And at the same time, haamet nga kalkala apo ti gasgastusin da inaldaw-aldaw. Digitay nurses, agas, gagiyim kayong kamsat, electric bills, para iti inusar mo nga kwarto, kada dami namin, supply mo ti danom, bayadan met amin ni hospital. Iso nga karbengan na met apo nga anoan na laeng gagiyim kayong kamsat, gaputa dati kastoy nga linteg, dayto iti mangi paniknek nga no da duma, digitay adday ti hospital, Puera de los Buenos, adu apo digitay naunget, adut bastos gagiyim ken kamsat, adu digitay di mangi pangpangag ken ka, gaputa makita da nga medyo narigat ti sitwasyon mo nga mang paagas ken ano, pagdudukutan da ka, pagpupungtutan da ka, dapat digitay doktor ing kariingen ta rabi nga na i-confine di pasyente, gagiyim agpupungtot to nga umay, nakamirugrog nga umay, kasano nga ay ayo apo di si pasyente, kasano nga lumagaan di jerik nana do dikit adadda nga dumikar di sakit na gabu ka di aura ni apo doktor nga rumwar adun tikas jay gagiyim kay kabsat even nurses apo diti kas lala awam pulos ti ano na nakarespeto na ni taga-hospitalen no dagduma ka digiti bantay digiti pasyente together ka digiti pasyente gagiyim ka abset gaputa makita da nga awang pagbayad na anapelat nang ipanam dito mga ganon na kakabsat ken gagiyim so nga dati apo sapay taagbalin nga disiplina kada kita saan met nga isu amin jaki bagbaga nga isu amin nga maduna po digiti reklamo kada iti hospital even public hospitals nga kukwa ko tao gagayim kay kamsat nakaadon ti reklamo da apo mas adun sapay ti reklamo apo digiti pasyente ken bantay digiti pasyente digiti public hospitals compare digiti private hospitals gagayim kay kamsat so ano duma digiti public hospitals gapoy pa nagbaybay ken kasjeng ugali di nagpapaay gagayim kay kamsat imbes nga hospital hospatay kunada gagihim so nga dapat apo nga masurot detoy no kas pagarigan mapagbalin nga naan anay nga linteg saan nga linteg nga basalatan nakapenpen gagihim kamsat dapat linteg nga maiimplementar apo itibiyang ti publiko kang runaan na apo nga mang beneficiar wenno mang proteher kadidi pada nga marigrigat nga dandani dida kabalinan na apo nga gatangin ti agas dan isudat agsakit okay madamdama oy after ni hospital pimusay ni kabagyam ije hospital apo ag problema kan no kasanot ti parang bayad mo je bill mo maipanto apo je punerarya ije manen ag problema ka manen madamdama apo mapanteto iti biang ti besa ka punerarya makin naman tayo ni Mr. Romel Parico manipod ti Lily of the Valley Funeral Parlor dito barangay Curocor Bacara Ilocos Norte. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan,
Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga panagtutudo, agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo. Dito may iwasan talaga. Awara na niyan, may lamok kita, dalatad ta. So, importante, kung nata yun, prevention, Sir Robert. And importante pa, pabigsahin ta, naturalesa tayo, no? 90% met ket di nga saksakit, Sir Robert. Agda po yan, nagkiti ko nata yung letter tatlo nga B nga kung nata yun, blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito, pumigsa, kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada naggurigor andamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Okay, 30 minutos kalpasan, ti alas 12. Thank you very much iti TMT Construction Company, iti barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babaeng ka ni Honorable Telwin Tapawan. Kami nga po ti Sangguniang Bayan, ni Ili T. Marcos. Kastapay nga, thank you very much ken ka, Ma'am Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you ken ni Mr. Henry Afaga, manipuda po di Pennsylvania, Estados Unidos. Ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Kasapay kini Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you di Pugad Lawin, North Courier Service nga masarakan ti Balintawag Street, Lawag City. Digiri kayo yung apong ipatulod. Ijay Manila, Baguio City, o probinsya ti Cagayan ken Isabela, kadagiti gagayem kapamilyayo wenno ipatpatigyo ti biag. Mabalin nyo apong mapanipawit deta di Pugad Lawin, North Courier Service, Balintawag Street, Lawag City. Babayin ken ni Engineer Neil Jose. Thank you very much kada Mr. Joe Agtarap, kani Mrs. Millie Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii, kani thank you very much Agtarap family. Okay, tuloy-tuloy. Teko na ako na po, after ijay hospital, nagproblema ka ijayen. Nagiging gabsat. Natay deti pasyente, problema mon. Gapot na medyo maipit kan, gagiyim kang kamsat, iti pagbayad, into numapan ni J. Punerarya, kasjay manen, sabali manen, gagiyim kang kamsat, tap na sabali manen na problema ijay, pilyem no, J. lungon, angim no talaga nga di mo nakayaan, ijay, nakit ijay hospitali, nakit siguro dito kabababaan nga lungon, ti pilyemon, ijay Puneraryan, gagiyim kamsat, ngem ribu-ribu lat tamit apo, gastos lat tamit. So, nga napili tayo, nga makain naman tayo kumay dito nga gulaan lawa ni Mr. Romel Parico, ti manager apo ti Lily of the Valley, dita Kurukor, Bacara, Ilocos Norte. Makidamag temet, adda digiti kaastuyen, menno adamit reglamentuda, gagayem, iti biyang ti panangipaay, iti serbisyo, kadagitay pimusay, gagayem kamsat. Aglalo kadagitoy, nagrigat apo ti manghold, iti lamay, sikat ti nagminatay, abay, aglalo no natay di hospital, bayad di hospital, bayad ti agas, ento no napan di punerarya, bayad kini di balsamar, bayad kini dapay di kiti anati kayat mo nga serbisyo, anati kasanot kangina tilungon nga kayat mo, kunada pagpili na ka, may mukitan di display manipod kalakaning ganat kangainaan, metal casket kung kunada kada dami namin gagiyim kay kapsat, uri kasanot ayat mo apo, nga mangikarga di bangkay, kaditi kanginaan, di metal casket, gagiyim kay kamsat akit medyo
medyo mo makaya gaputa iji la ospitaleng ket narigatan kan ano nga rod dahil piliem kastilatan di ta kababaanen di package deal da kami amin da kami ti mangiba mangbado da kami ti mangbalsamar da kami ti mangipaay kaditi kastoy nga kasapulan ni taon nagtalungon kadadaamin namin package deal ento no maplano di kano kadti pamumpong kasot kabayag ti kayat mo kasjay gagihim kay kakabsat kastoy ko maapo kastoy ko maser kastoy ko mamam kunong kaditi taga punerarya okay anat kayat mo pakailuganan na yan manayin gagihim kay kakabsat no ibagam diti uso data karwahe guyuden ti talo akabalyo no 5 akabalyo no kanong kayat plus 5,000 kung ano naman no kayat mo diti latta karumin daan tapno awanen ti ado nga bayada may mga ada kasjay gagiyem kay kabsat ado ti kakasjay J settings ije uneg ti balay set up ba po aya daami namin ije apo garden type kada na digiti dadumang ibagbagadan medyo makasta kay malagip ko gagihim haan pa unin na bayag nga pimusay ni father ko garden type kung ano ni full of flowers daami namin gagihim so nga dito hapo tirigat na into no nabatok mo man di jay sabali man na parigat maki awan umay makidungaw gapot awan may nagsusugal napipiidi at nadagsusugal nadakadua magpatpat na gamang bantay kini minatay mon gagiyim ken kakamsat iso nga adda kaduam nga mangbantay ken kuana di may pawi di saan pa nga may pawil di pa nagsusugal itatan gagiyim ken kakamsat ti uso tatan detay rinabii nga padaya halos rinabii nga padaya yun yung dun diya ka mo adda malagip ko nga existing ordinance I think province nga maipawil kasi ibin pa nagpadaya but diya ka mo maiimplementar kay gana ka dagitoy gagihim kay kabsa naglalo ka dito panagpamumpon adda malagip ko time idi ni apo Vice Governor Mariano Nalupta Jr. Just alwad na apo nga apo Vice Gobernador Mariano Nalupta no diya kagriro di pananglagip kas presiding officer adda idi naipila nga kasjay nga gakat or naaprobaran iti sanggo niyang palalawigan mga ipawil ti agpadaya gagayem so tatta kunakon no nalpas mo nalaksiwam ni hospital from hospital dito pasyentem dito pimusay dito minatay mo natay di hospital okay nalpas ni hospital may transfer ni bangkay mapanijay punerarya gagiyem kay kabsat namuna ta kadigituin ket masapul nga ije punerarya amin ti paka balsamaran ni sorry ka dito mga I'm sorry gagiyem kay kabsat ngem nasken ang papagsasaritaan dito mapagsasaritaan tayo gagiyem kay kabsat haanan niya mabali na po nga basta ipamutalikod ta balay ta bangkay ti jay na balsamarin dito balsamador nga buybuyain ti tao okay na okay ti dati kun tawa po makain naman tayo Mr. Romel Parico manipod po iti Lily of the Valley funeral service ay ti Barangay Kurukor Bacara. Good afternoon sir, thank you very much iti mo agundaway para iti programa tayo damdamag ni Berto iti ENR online okay Mr. Parico so ana digiti kondisyones sakbay nga tratarenyo ti may sa abangkay nga maipan kadeta funeral parlorio apo Parico. Good afternoon. Met din sa kondisyon resolution no siya mang receive jay minatay. Kaya buklan jay sa anak tapos matiwala aming pamilya nagpasina. Okay. Di kadno umay di ipan ijay tila ta pagsasaritaan ana klasit serbisyo ana klasit lungon na Mr. Parico. Ben sir. Okay. Ada ka di time nga nga adamit digiti mabayag wenno sa andan niya may binaybayadan pa digiti bayad digiti serbisyo yo apo Parico. Adadamat ka kas sir. But hanggang nagpila ti reklamo wenno nyaman quits na lang. Sir. Jak no
Kasi talaga akong pagbayad ti pamilya, mabalik yun. Okay. What about digiti kasla ti hospital? Kasla din ako na ni Dr. Alan Thailand niya, mabalinda tagibati kadigiti valuable things da or properties da para iti panakasingir or pagigawidan na Apo Parico. Haumin nga kasi, sir. Hanyo pa'y pinadas ti kasjay. Sir, masyanak magkapamilya, no, talaga nga awan katawan lang mabalik. Okay. What about DJ adda ngamin digiti imun una edin niya kasla ko maditi desgrasya napandapin na serbisang gani kastoy nga punerarya nagkukwentada handamit i-release DJ bangkayen gaputa awumit pang bayad na ka DJ serbisyo nga naipaikeng kwa na adda kakasjeng insidente nga napasamak kada kayon Apo Parico. Dadalat tamat, sir. Ay adala takas jemet. Well, sir. Okay. If ever nga adda digiti arrangement adda manu nga aldaw manu nga oras ti ipaayo tapno di kasta isettle na DJ isettle na DJ bayadan na mortuary services fee na kada kayo Apo Parico. DJ, sir, yan na namin lang basta malpas ti pamumpon. Basta malpas ti pamumpon, sir, sula pinagsingir mi aming kanyada. Okay. Yung yung service nyo, di ba package deal na yon, manipod sabsabong, aging gana di pagluganan, I think even banda and musiko, adda ti kasjay, sir? Ada, sir, adala ta, sir. Okay. Kadagituyen niya al-aldaw, if you don't mind, kasano ti kangina, DJ kagagarbuan niya serbisyo nga mabali na ipaayo ti minatay? 300,000, sir, jay. 100,000. Pinaka nanginay jay yung kabaong. Sir, digiti kapipintasan nga, sir, nga na. Dami digiti Okay. What about kasi yung experience ko kasi insurance yung tatay ko noon, 'di ba? Pinaituloy ko kada kayo. DJ kasi 9 days lang. So yung 300,000 kas pagarigan ada ka di limit DJ aldaw nga pan nakaimansayag DJ Pimusay Mr. Parico. Awan, sir, ko, sir. Basta kadya nga deal menu ko. Okay. So yung deal, di ba, I think every other day, masukatan di flowers, makita di bangkay, tuloy-tuloy, aging nga di makapagdesisyon ni Kin Kabagyan nga maitabon. Well, sir. Okay. So, mabalin maamuan ka na kayo, tangay, piyesta timinatay tata, siguro na taon na, dito pagsasarita na, anat kalakaan alungon ken kanginaan nga lungon nga mabalin nga ipaay ti Lily of the Valley. Sir? Manut bayad ti kalalakaan alungon ken kanginaan nga lungon manipo diti puneraryayo Mr. Parico. 15,000, sir, ganat 90,000. 15 to 19,000. 90,000, sir. Okay. Pardon, 9,000? 90, sir, no? Ito 90. talagang kaduan ng packets ng dakal matangan. 15 to 90. 90. Okay. So yung mga kanginginaan na are they imported or locally made? DJ kanginginaan nga caskets? Imported. Sir, ngayon mano. Okay. Okay. So sir, so gaputa dati linteg nga kastoy, tangay hanggay met nga balbalusing or awamit pe digiti inipipit yung nga bangkay or anyaman tangay adati kastoy nga linteg. Anat makita yo, anat ti reaction yo na adda pe la kastoy nga linteg. Siguro mas applicable dito ti hospital kumpara kada kayo dita punerarya. Sir? Dito linteg nga mangipawil ton nga mai-hold digiti bangkay. Mas applicable ka dito hospital detoy kumpara kada kayo dita punerarya, Mr. Parico? Well, sa mo mabalin nga kontrolin ni bangkay no tiga na. Narya? Okay. Mano ti branches dito Lily of the Valley, Mr. Parico? Ito lang, baka sa akin tayo banggi. Okay. 24 hours, 24 hours. 24 hours. Well, sir, 24 hours. Okay. So, bakara,
mabalin maamuan digito addresses from Bacara I think Kurukor, di ba? Kurukor yung Bacara, then in Banggi. Yung Barangay 3, Abacat, Banggi, sir. Barangay 3 Abaca. Okay. Okay, di ba may mga serbisyo pa kayo nga kaspagarigan Natay J Manila, I think Natay J Manila, Natay J sa baling Pasit Pagilian, mabalin nyo mapansukunen or iawid di bangkay, di ba may ganun pa? Well, sir, Oriento, Pilipinas. Okay, what about digiti agapoy di abroad nga bangkay? Di ba may mga kondisyones tapno da kayo ti makastrek yoy airport, may diretso yun yung mga ganon. Nakabit pa adresan di bangkay no ka, sir. Nakabit pa kaya adresan di bangkay no ka, sir, na sumangpet. May address ka na kayo di bangkay. Anat requirements ti may isa nga punerarya tapno maaramid na ti kasjay nga parang sabat ti bangkay or parang kay address di bangkay nga may isang pet from abroad, Mr. Parico. DJ lang ID ti punerarya, sir, ti ID no pa. DJ parang pinakalisensyam. Well, sir. Okay. Ada imbalmer nga lisensyado nga imbalmer yo balsamador. Ada, sir, sak, sir. Ganon. Okay. Amom idi mabalsamar ni father ko. Nupehan nga da kayo pero na ito da kayo. Ada DJ sao DJ ada di na ibaga DJ balsamador nga idi kano balbalsamarin na yung nagpapatugtog siya ng mga reggae, mga hip hop. Asla nakamisuot ka rin bangkay ni tatang ko, ba't hindi nagpatugtog ka rin old songs ka edad na parang imisem. May mga ganyan na Mr. Parico? Sir. Pwede ka jay, pagka naagbalbal sa marka, kasapulam ti kadwam or kayam nga sulsulom lang? No, dalatam ka sa pulang kadwano ko, sir, pinangbagkat bilang. Yan mo pinagubra pala niya bangkay, oras olok lang. Okay. So, awamit pwede kita na-encounter mo nga nakaamamak habang nagbalbal sa marka, Mr. Parico? Awamot pa, sir, kasi niya. Okay. So, sanayan lang. Well, How true nga, da kayo nga balsamador, ket parang kinakausap yung binabalsama. Dada ka siya, sir, ito yan na. Okay. Apay ka sa sarite, ket natayen. Sila pang anami lang, sir, tap no may iwasan di Jay, kasi nga kung nada, di ba, bakit nga man anong ka da? Okay. Flowers, adamiten, ada kabukbukudan yung flower arranger. Ada, sir. Okay, what about yung mga gamit, di ba, dati yung ikamen, dati barong, pantalon, sapatos, meron na rin. Ada, sir, kompleto amin. Amin anan. Okay. Medyo napadami tayo kasi aldaw ti piyesta dito minatay ti dating aldaw. Okay, Mr. Parico, thank you very much din magundaway kayat mo nga yawis ti serbisyo ti Lily of the Valley. Go ahead, Mr. Parico. Sir? Kayat mo nga yawis ti serbisyo ti Lily of the Valley. Go ahead, Mr. Parico. Yung address na lang, yung address nyo. Tapnon amo di kita agminatay ti Papananda. Go ahead, Mr. Parico. Ay Bacara, sir, kat Barangay 32 Kurukor, Bacara, Ilocos Norte, kat di Banggi kasi Barangay 3 Abaca, sir, Banggi, Ilocos Norte. Okay. Saan ka namamalagi, sir? Bacara or Banggi? Sir, Banggi. Okay, maraming salamat, Mr. Romel Parico, sir. Itindad mo gundaway nga makainuman da kay dito nga malayom iti programa tayo damdamag ni Berto. Thank you very much po. Thank you. Thank you, sir. Okay, so di po ni Mr. Romel Parico, manipo na po ti Lily of the Valley. Siya pala yung embalmer, and the same time manager, owner, iti nasao nga nga punerarya. Gagayem kamsat. Happy watching kay ni Ma'am Elis Tamayo, ni Jocelyn De Luna, iti Manila, ni Dorothea de la Cruz, Paranaque, Manila, ni Mr. Henry Afaga, Pennsylvania, USA. Ayun. Okay, sabagay apo, dati ibibis ko kaming kaditi experience shock. But amoy ado digitay imunon na po nga pimusay kakabagyan mi satisfied digitay kakabagyan mi apo ti serbisyo ni Lily of the Valley. May pinsan pa itong asawa ko ni bakit ko
natay ije Manila apo isudat ti nangitawagak idikwa napanda sinundo je bangkay ije Manila nayawid ditoy lawag gagayem kay kamsat. So digiti endorsar ko kada po nga kakabagyan mi nga imununan ngem da kami tidakes nung sakti sumaruno nga may endorsar maki okay, balik po tayo. Sublianan tayo dito gagayem kay kamsat. Medyo saan niya napintas nga min no kas jay apo dito bangkay ti pagigawidam amangan ta mang parnoy pa apo iti riribok mum di agpungtot di kakabagyan na dito la pa nang basto-bastos mo ta bangkay apo kadi di maudi nga na kita adut makapungtuten ay so nga saan niya napintas gagayem kay kamsat. Okay, adapay na batbati apo 5 minutos kasanguanan ti oras tayo nga alauna iti detoy nga madem ikanteman importansya apo dito kalikagom ni Presidente Bongbong Marcos kalikagom ti Presidente ni Pagilyante nga Pilipinas Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nga mabaliwan ti sumagmamano nga alagaden nga agar-ari apo kariti barangay ken munisipyo maipanggep iti relief distribution no panawen ni kalamidad. Ayan na nga muyo tunggal adda kalamidad gagayem kay kamsat adut aggaapa gagayem kay kamsat inaramid ti Presidente dito nga rakurat kalpasan ti sasango na apo iti briefing may panggep apo iti perdisyon nga ginubay ni Bagyo Paeng iti Maguindanao ken sumagbambanupay nga paset ti Bangsamoro region. Segon ti Presidente numaminsan ket adda digitay mapaidaman, mapagkaitan kunana gagayem ka mapaidaman ti tulong gapula nga po ti requirements nga sapsapulen da kadigitay recipiente. Duma saan lang nga requirements po disgusto digitay anak ti salbag nga opisyal especially barangay officials together with the local officials gagayem kay kamsat digiti may isa kadigiti kang runaan mga tsaka mo anat pa nagpampanunot digito adadakit di nga umuna digiti sa ano na nga nadidigraan gabut isudat ti kaalyansa digiti anak ti salbag gagayem kay kamsat sigon ti Presidente no duma ada digiti maimutan wenno saan nya maipayan ti tulong pinagbalin ng ehemplo digiti saan nya maikan iti ayuda idi ti mama apo ti Super Typhoon Yolanda para panawen ni dati Presidente Noynoy Aquino gapu apo laeng iti kaawan ti mangi paniknek nga isuda ket Presidente iti nasao nga barangay dapat digiti pasakada da ko programa Certificate of Indigency ingka mangalat sertifikasyon ken ni kapitan nga mangipaniknek nga sikakit marigrigat gagayem ken kamsat no duma ipitin na kapay ni kapitan adapi deti kapitan idedak pay lat radyo gagayem ken kamsat adda scholar MMSU kakabaranggayan na mapamangalat iti sertifikasyon di nakit di kanan susapo tigi na balasubas na dito nga kapitan gigi malagip ko unay gigi kamsat hindi ko na iramraman ti pamapatay ti anak ti salbag so nga hantay ko mararamidin digiti apo tangay adda kastuyan na direktiba ti biyang ti Presidente aramidin tayo na apo nga alisto ti panakaipaay ti tulong kadigiti tao di la masertipikaranen di la mabainta taon nyo o may dumawaten malaksi din na kadigiti digiti talagang mananggundaway ang gagayim kamsat ngem no kitain tayo apo didi kaadto ti requirements pay laeng apo didi ti panang mangipakita nga digiti adda ka didi munisipyo addi di barangay talagang digitoy aglalo ka datay dito probinsya kasla ka man dito kabungaan manulat di aggaam mo dito gagayim kay kamsat digiti la siguro nasayod pa yung agnanaid dito di ikamang ken ngem no digiti original Yagnanay din iti may sa barangay. Aglalo ka dati dito probinsya aggaam mo tay gagayem kay kamsat. May isa ka digiti nakita ti Presidente nga mangparigat pay apo iti panagalay iti tulong detay atidag apila no sa dinno nga digiti tao ket adda pay isakada da nga ticket when no card tapnon di kasta makaawat da apo iti ayuda para iti biyang ti Presidente rumbeng nga mabaliwan digito nga kastoy nga estilo wenno sitwasyon ken maipaayalisto ti panakaipay ti tulong kadagiti biktima iti anyaman apo nga didigra tama nga naman so digito ti ko bakit di
maarami dapo ket adadusa di kitay opisyal ti barangay, opisyal ti ili, kada adapi dita na ba yon na gapunta deti coordinator deti politiko gagiyim kay kabsat nga mangipay ti tulong aggapo iti biyang ti gobyerno opisyal kun nakuma saan nakadwa ni kapitan gagiyim kay kabsat di nakadwa nakadwa di ka coordinator nga mangpili apo no mangi report mangitid kadiri nagnagan mapan naririen gagiyim kay kabsat isak lang na pagit di din na hanang ikan apo di kita baunen ni coordinator nga qualified han na ikanida ti certification siguro certificate of indigency gagayim ka kita nyo apo ti arami di kita opisyal amok deto dita paway gagayim kay kaamsat ada opisyal ti barangay nga kasya na endorsar na kanya gidi gagayim iso nga ado di kita saan di kita programa ti gobyerno inaangkin nila kaslalag gapo ta bulsada apo di ited ti gobyerno kadakwada dapat kita programa apo ti BIFAR ba yon nagited da kada kita bilog kada nets idi umay ti eleksyon padasin nyo di ibutos ni Kastoy umay ko ibabawi amin di kita inawat yung bilog kada inawat yung pagkalap nga tali kada net kanana mabalim peged dita kastan gigigim kay kamsat mabalim naarami deta nga programa para kadite kwalipikado nga marigrigat sa mo pagbalinen nga pangikampanya miti kayat mo nga politiko aglalo kadite adde ti barangay level anak ti jaske kayo salbag kayo bagtit kayo butbut ngenyo ti kalugaran nyo hanga mabalin ti kasta dapat kada kayo hang kayag torturay no kasta ti ugaliyo gagayim kay kamsat sapay apot agbaligi dito nga kalikagom ti presidente nga mabaliwan digiti estilo wenno maararami diti pa nakaibunong digiti ayuda naglalalo nagado apo ti aggaapa tunggal adda maibunong nga ayuda malagip ko diti maki idi kapitan dahil kumamet corn beef kunana gayim kayabsat damit gayim ko kita kapingat nagadut mapan agala agasto nangarot ket libre kunamit di si mesa gagayim okay awanin na po tinabati pa nga oras to iti ingal daw para di programa ti damdamag ni Berto awisen da kayo papagayam into nubigat para iti sabalin tumanen nga hintay paragdadanggay kadigiti nagdudu mga damag nga amok nga pakasikdante amin nga sangapada papagayam. Dito ti bagayam yo, Robert Berto de la Cruz, kinadwata iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinaay, nga malem ti Miyerkules tayo amin na sapada, agyaman kami, tingkay pa nagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan, dilipas-pasama, kinibugog kayo alumar, kinintero paginyan, kenunay di balasyo tao, Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka, tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Daytoyen tinurore digiti agisem kadiri daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Pinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan.
Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Ti napalabas. Iri sa bali pa gundaway papagayam kumablaw kami ti naragsak nga malim. Ti Huwebes tay amin na sa pare ti deto yung aldaw tagi di kararwa. Fiesta di kiti minatay. Agdadanggay tayo ti lasod ti may nga oras pari sa bali pa parang ti programa tayo ti napalabas. Dahil di pagayamyo ni Robert De La Cruz, kadwate di technical control ni Maki Paulino Agustin, para di sa bali pa parang ti programa ti napalabas. Dito nga malim, ibasa tayo, wenno, ituloy tayo nga ibasa, ti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag ken ayat, ni pagayam tayo muding. Ngayon kasangwanan niya irugi tayo when ituloy tayo ti panakaibasa deti surat ni Muding agyaman tayo kaditi sumaganad. Thank you very much kani Mr. Henry Afaga manipo di Pennsylvania, Estados Unidos. Pagyanaman tayo pa di TMT Construction Company nga masarakan ti barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babaeng kani Honorable Telvin Tapawan kaming ti Sangguniang Bayan iriili ti Marcos. Agyaman tayo kani Ma'am Erlinda Ferminhu, di barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much, Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Thank you very much, Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii, ngem nakabakasyon ita po, di jay Marcos, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa kani Ma'am Elis Tamayo, di barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you kani Dr. Alan Thailand, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo di Pugad Lawin, North Courier Service, nga masarakan ti Balintawak Street, Lawag City. Di kiti ketyo apong ipatulod, kariti papagayam, kapamilya, when ipatpatigyo ti biyag, iti Manila, Ciudad ti Baguio, Cagayan, ken Isabela. Mapanyo ipandi kita ipawit, iti Pugad Lawin, North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Babayang kini Engineer Neil Jose. Thank you very much kada Mr. Ju Agtarap, kani Mrs. Millie Espiritu Agtarap, ejay Iba Beach, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti barangay 50 Butong, diti Syudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
Kukalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di gilubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns sa babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa kaditi cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa. Gaputan na saya at ken manakigayem kag tagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar para iti dinto malipatan na parang titipon. Gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Ading nga din papagayam nga di sublian, when ituloy nga ibasa, dahil surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritaan ti biyag, ni pagayam tayo muding. Sa anak nga insigida manong Robert nga nakaawid iti balay mi. Iri agapuak iti Manila wenno iti makaturpusak. Naggayanak pay laeng iti pagtengan daroda ken ti mami na. Ngamin naggatang kami karigiti sa pulan. Nagrecruitment ni Roda karigiti tao nga sanayek para iti panakay maniher nga napimpintas. Ti catering service pakiramanan nen ti flower shop da. Adan sa nasursurok ngem makalawas nga sa anak pala nga nagawid. Nailipas ko amin digitoy kang ronan na ti panakay plastar digiti paglutuan. Wenno pakalutuan digiti putahe nga naadal ko. Digitoy ket digiti makunkuna nga pang international kitchen. Wenno luto manipo diti balasyo tao. Ken addamet digiti luto nga pare iti wenno aggapu iti pagilyantay nga Pilipinas. Aglalo digiti nagduduma nga paset ti pagilyan, kas ti Visayas, ti Mindanao. Ken uray kada tayo dito Luzon kang runaan na dito Ilocos, manong Robert. Idi may plastar ko amin digitoy, nagawidak, nagpakadaak, idi amo ka babae, pakairamanan ni Roda, manong ko.
Edi makasangpet agi di pagtengan mi napalalo nga ragsak datatang kininanang. En sigida nga inruar ko di pasarabok kadakwana. En gata nga kidi ngamin ni tatang ko iti pantalon ken polo shirt na. Pagiramanan underwear. Idinto nga ninanang kiting gata nga kiti upat nga duster na. Nga usarin na iti kaadda na iti balay. Pakairamanan enti step in nga kuna digiti babakit. Manong Robert. Anyan nga ragsak da kabsat ko. Nakaragragsak ti amak ken ti inak. Kaya simple nga pasarabok kadakwada. Bayat ti panagtugtugaw ko ken kaadda kiti sikig ti store. Napansin ko ni tatang nga isu ti nakatugaw. Iti tiyanggimi wenno sari-sari store mi. Gaputan ni nanang ket napan naglabay di malpas kami ngagsasarita. Nadlaw ko nga ammo na metten ti presyo di kiti tagila ko. Isu nga nasda awak ket kinunak. Tatang, sigurado ka kadimit laeng iti panagsuplim kadagiti umay gumatang amanganta. Kuskusiten da ka wenno aduunay ti bagada suplida. Kinunak nga inyangaw. Saan met sinanay nakmet ni nanang mo sakbay nga intulok na nga agbantayak iti deto'y pagtagilakwan nyo. So nga, kabisadok met din agsupli. Ay kastaya, naibagmanta kayat yo. Dati-dati ket tila mangitanggwap ti arak ti kayat yo no, mapang kayo iti kakastoy nga sari-sari store. Ay, situin tapno may karukmet ti inumek. Isumit ti ko na ni nanang mo. Agbantay kamet tapno may karummet dandan ni rinabi nga duwaging ganat talo a serbesa. Kunana nga rod. Ay kastaya. Kit ni nanang umininumet. Saanin? Nabayagajak naawi sa uminumen. Kaya't ko nga agsango kami manin. Agmisuot ken adaywan nak no kasta nga guyudik ti takyag na agtugaw iti lamisaan. Ay kit nasayat kit api da kayo api di yung maisardeng. Jack met tim makaturog anak ko no. Jack lidok. Jack na pupuutan ngayon masideg ni nanang. Maragsakan ka ta amo na met ti aglako. Amo na met ti amang bantay di sari-sari store mo. Kinunana. Nasda awak nga rod nanang ta amo na met sinsintirek iti nagsasarunong may gimatang ket kasla umisumit ti panagsuplina. Kung naktupay nga masursurom si kangalakay, mga no kusitim met ti paglakwam. Talna ka man. Kinuna ni tatang. Dito'y kabsat nga nagbalin nga seryoso ni nanang. Get kastoy di balikas na. Gaputa saan mitten nga agtalon ingga na iti inretira na di awat nga talon gaputi pa nakaila ko ti nuwang na iti nagkasar ni munong. Sinursurwa ko na nga kadwak nga agbantay. Ngamin ket no daduma uray addaak iti comfortrum. Uray aglutlutoak, uray agkurkurikurak. Adda agtugtog wenno agapo. Into no inaklakwan. May saman lang nga sigarilyo. Kunanakit din. Makapungtutak no kasta anak ko. Adda pa idi maala kung tituturugak. Nagtugtog. Anat gatangem barok. Kunakit makisindiak man nana kunanakit din. Dandanik ipalapal ti posporo keng kuana. Angim naragsaka kitan ta. Nanamaya kitang kunak kumata. Addan ni tatang mo nga kasinukat ko nga mangbantay kada ito'y sari-sari store mo. Edi may recap mi ti sari-sari store ti rabii imunan ni tatang nga napan iti pagturugan wenno kwartuda ken ni nanang. Ket kumusta ti panaglako yun ang. Adda dita adda notebook dita nga nagilis-lista anak ko. Rebisa rin to. Pati digiti orders. Pakairamanan ti kinita ti store mo kada ti
naudi nga bulan. Binulan niya dati record ko, kasinsurum kanyak. Nabayagmit basit nga jak nakaawid. Nasursurok niya makatawen, gabuta. Tinaudi nga panagawid ko, ket di kasar ni Manong Mulong. Sandak meti din nga palubusan, ken masaya nga nak, gabuta. Amom ka dinang. Siyak tinapadayawan nakalaingan iti kurso nga impabasa ti amok kanyak. Ti panagluto wenno culinary arts. Ay kasta aya, akit nagasat ka anak ko, nagasat ka. Balikas na. Saan ko niya pinalubusan ni tatang mo nga mapamakitig di ti taltalon tamasyanak. Nakapudpudot, nulad duma, maliptawan din sapay ti manganin. Nulad duma maladaw nga agawid ta. Maisungso nga aginom kadagiti kadwa na nga makitrabaho iti talon. So nga, sinursurwa ko na nga aglakot tapno ti kastakit. Ada kadwak ken mairaping ko digiti trabaho iti balay. Mamin, bumaketak metten anak ko. Madlaw ko ket agsalog metten ti pigsak. Ala anusan nyo nanang. Anusan nyo ta. Ada pamataudan nyo ti agserbi kada kayo ken ni tatang. Dagayam manang minda ken ni Manong Mulong, kumusta da? Ni manang mo minda, danda ni agmaysan di anak da iti asawa na. Dinto nga ni Mulong, di ka mo no kabulanan di asawa na iti dahito nga bulan. Kastaya, kahit kung iti da makita, mailiwak ka dakwa daranang. Bay am tabaga akto ida ta umayda. Ta umayda sumarungkar dito ibalay ta, makita met ida. Alaman nanang, kanibagam no kaano nga masango dal ti umay ta. Ipradas kunto di kiti nasursuro ka luto iti pinagbasa kiti Manila ta. Agsasango tayo nga sa nga pamilya. Naglabas di aldaw, Manong Robert. Nadanon ti papan panagbakasyon da Roda ken ti mami na iti Estados Unidos. Gaputa awisen ni dati kabsat ni Roda. Naipakumit nga rod amin kanyak nga trabaho iti negosyo da. Ti catering service kastamit ten iti flower shop. Arig na siya kunti mangimaniher kadagiti dua negosyo. Sakbay nga pimanaw da kasto di balikas ni Roda. Oy day, kita mga nalaing di negosyo ha. Sika tinagtalkan ni mami, kenuri siya. Amok nga awan ti bisyo, miso nga sika tinangitalkan mi. No ada di ka sa pulam, agtawag ka laeng. No anya di parikot, agtawag ka laeng. Orit alis tumeten ti komunikasyon. Kinunana, when? Apekit din niya saan? Ken panagkita kabalirakmet. Kinunak nga si tatangken. Sige nga rod. Kinunati ina ni Roda, agpakada kami ta, mapanda kami ni tulnog iti airport. Ket no makadanong kami jay, tawagan ta kanto nga sigod. Okay mo ding? Okay ma'am. Happy trip, God bless. Ti Diyos ti mang bayabay kada kayo iti biyahe yo ma'am. Thank you. Kinunana ket limot ko din nga nabatin naglugan iti van nga mangitulnog kadakwada iti airport, Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto.
Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, iti dito nga panagtutudo agra iramanen ti sakit a dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yan digiti kuna tayo nga letter tatlo nga B nga kuna tayo mayan, blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo digito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada handa gurigor, handamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Lupay adda pa nagkebba-kebba ti kaunggak. Manong Robert, gapoy di kaawan di kiti amok. Ken na ipakumit kanyak ti dakkel nga responsibilidad. Nagbalin nga karit kanyak. Ket kinong ko na kiti bagik. Kabalinam deto'y muding. Kabalinam. Idapay tanadaan ka niti sursuro ken naadal. Nga may kumbyen iti deto'y nga trabaho, apay ket din nga di mo kabalinan. Kinun ko na kinibagik. Pinatpatibker ko ti pakirikna, ti pakinakem ken riknak Manong Robert. Kadagidi nga gundaway. Ngaminjak kaya ta mapabainan digiti tao nga nangipaay ti talek. Ken kastamet ten ng paadal kanya. Ti ina ni Roda, ken mismo nga ni Roda, Manong ko. Kinagpaysuna tunggal adday di digiti okasyon nga da kami ti ag-service. Kanayon ti panang bilbilin ko kadagiti kakadwak. Kanayon ti panang bagbagak kadakwada nga saysaya atin mi. Kasi ti naminsan nga panagrubwat mi para iti may nga nindakla na okasyon. Double wedding ti celebraran mi wenno pagserbisan mi gaputa aggapuda pa iti balasyo tao. Balbaliw nga agkasar digiti nataengan nga aggapoy di balasyo tao gaputa na abuten ti may 50 nga wedding anniversary da. Idinto tati may isa ka diti apu ko na umay na met di kasar ti girlfriend na dito Pilipinas. Naangay dito iti may isa nga dakkel a resort. Ket agarup 5 gasut ti guest, Manong Robert. Da kami tinapili da nga agserbi. Ken da kami pa yen tinangisagana iti reception.
gapo iti kaadda ti flower shop ni Roda. Dito'y nga nangalaak kadagiti tao nga mayat nga may tumulong kada kami. Ngem inikak ida ti rate wenno kay batugan wenno sweldo da kas kay batugan ti trabaho da. Mamati ka wenno saan Manong Robert. Nasurok kami nga 30 nga nagserbi iti daydi nga okasyon. Napalalo ti danag ko. Tamangan ta saan mi nga matumbok ti kayat da aglalo kita gapuday di balasyo tao. Ngem nagyaman na kidi Diyos si di malpas ti nasawang okasyon gaputa. Dinayaw da kami di kiti nagpasken. Napnek da iti serbisyo ngayon paay mi kadakwada. Kang runaan na ti kinamaris ti aglawlaw nga nakaangayan ti duwa nga okasyon kabsat ko. Naglabas pa di aldaw, ditang kasla naawanin ti danag ko gapu ti adon nga, karit, wenno adon nga sinerbisyon mi nga pasken. E di makaawatak ti tawag manipo di kabsat ko nga ni Manang Minda. Hello Manang, kumusta ka? Kastoy lang ading sika kumusta ka? Kastoy, adu ti trabaho, adu ti obligasyon ko nga pinanawan di kiti amok. Nakatawag ka man. Ay wen, may ninanang dito balay di. Sa nga kalman ket kunana nga kayat mo kanong agsasango tayo. So nga kinunakmeta nga pakaamuanda da. Manong mulong ken ti asawa na. Lalo ket kabulanan na peket ditan. Ay wen gayam nalipata kun manang. Angim, sige okay lang. Bayan nyo ta, ipakada kiti boss ko nga dito itayon nga agkikita. Ipanyo da dito ilid at tatanggan ni nanang, pakiramanan nyo meten kan naman ng pulong. Taag paluto akiti pagsasangman tayo. Kaya tyo ka di, apo nakaragrag sakak ading no ramidem ti kasta. Nabayag lang nga tawenen nga saan nga nagsasango nga sa nga pamilya. Kinunana kaslag ti girger ti buses na nga makasangin. Anyaya ti pagsangitam, agragsak kakit di at akunam nga nabayagin nga saan nga nagsasango kitita, maarami din deta. O sige, into no rabi, umay kayo amin dito eh. Syakton ti makam mo nga, mangbayad ti pleteyo ka ti tricycle nga pagluganan nyo. Tagpay sagana aki di pagsasangwan tayo. Exclusive para kada tayo nga sa nga pamilya. Dito ket kas paalak meten iti panagturpos ko iti pinaadal da kanya ka kurso ti culinary arts manang. Kinunak, sige ading, umay kaminto. Kinunana kasla makasangit lat ti buses na Manong Robert. Nadanon ti rabii Manong Robert ditang ay maya talaga. Dagiti naganak kanyak, datatangken ni nanang. Dagiti agasawa nga damanong mulong, kastamet tin ni Manang Minda ken ti asawa na, ken ti anak da babae nga ni Andrea. Damo kidi nga makita, Manong Robert nga. Apagsurok sapay layang hindi nga makatawen, wenno nakurkurang pay. Inubak deto'y ket inagagkak. Agsingsingpet ka Agsingsingpet ka. Di ka aglukluko. Tapnon ti kasta. Sanda kamet nga pagpauywan da. Manang Minda ken ni tateng mo. Nyakas kanya kidi nga nagpauywan nak ni tatang gaputa. Saan niya nagadal da Manang Minda ken ni Manong Mulong. Kinunak. Nakitaklat ta kasla nabainan ni tatang iso nga immasidigak king kuana. Aping agliday ka tang. Malagip kulaeng. Ngima mo madamit karit kanyak. Iso ngayon paspasnik ko hindi din nagtrabaho kit nakasapulak ti tao nga nakasayaat kanyak.
kaputusan na ka pinagbasa. Ket no pinagadal nak, ang mga tadyak nam amo digiti nakasisayat nga tao, nga nang tulong kanya. Kinunak nga pinangalay ay keng kuana, imisem ni nanang sanak pinikpik. Di ka unay ngamin ket managpauyon ti amam, lumakayen. Kinuna na kanyak nga inyara saas. Nagtimek ni tatang nga medyo imisem ket kinuna na. Ala, di amon tanalpasen. Agpalukat ka mga rod ta serbesa. Kinuna na. Apay, uminom kayo ket di tayo painangan. Ket abrediga na nga rod. Idinto nga ni Manong Mulong, kinanunungan na ni tatang. Alaman ading, uminom kami mamit ken ni tatang, nabayag peged di nga jak nakaraman iti serbesa, puro nakakarkaro nga arak. Kinunana, imisem ti asawa ni Manong Mulong ket kinasaritak. Kaanumet ti, panagpas ngay mo manang. Dito nga bulan ading, dayan na nga pagdaksan ita ket awampet ni Ure Sintabo nga, sagana mi ken ni Mulong, para iti diaper wenno anyalida na kasapulan ti anak ko. Ay kasta aya. Ala. Di kay madanagan tadasang kabasit a kwartak. Kang kayon to ti paggatang nyo. Kayon to aggatangin na sigud tapnon maisagana amangan ta agalaan anak kaipag. Kinunakket imisem ken nagyaman ni Manong Mulong pakairamanan ti asawa na Manong Robert. Nagbalin kami nga naragsak iti daydi nga rabii nga sang kapamilya. Naimasan dari iti putahe nga pinaisaganak. No pay kasta impakadak detoy kadagiti amok nga daydi Amerika. Nga umay digiti naganak kanyak. Pinalubusan dakmet. Idi nga rod tagpakadada kabsat. Sinaggaysak ti tallo at tricycle nga binayadan nga nagluganan da nga nangurure kadakwana. Ngem kasangwanan na limugan ti ipag ko nga asawa ni Manong Mulong, inyawat ko kengkwana ti 7,000 a pisos. Alaem dito nga rod ipag ta, mapan mo to igatang iti kasapulam, aglalo digiti para kin ni baby, bueno para iti anak mo nga baby Kinunak, nagyaman niya kasla makalwa ti ipag ko. Kedidiyawat ko ti ubingan ni Andrea, ken ni Manang Minda, gaputa nakasagana damit ten niya agasawa sa nga agawid sa nga pamilya. Inikakmet ti ubing iti kwartana. 1,000 pesos para kin ni Andrea. Anusan yun ti 2,000 a pesos nga kukuha yung agasawa. Ta no agawid ak sigurado nga ikaktumit na tatangkin ni nanang. Kinunak, agyaman kami adi agyaman kami. Napanakim masidig kada tatangkin ni nanang ket kastoy ti balikas ko. Awan ti maitid ko kada kayo ta naitid kun ti kwartak kada manong ken ni manang. Mang tedak tulayen no, umayak iti baday. Saan mo napakadanagan deta? At dapat ti mapaspastrek ti istor mo agserserbi kada kami. Dagitigit di kakabsat mo ti tulungam ta nakakakaasid aglalo ken ni deta Mulong. Talain inom ti ububra na. Awan pa'y gayam may isagana na nga para iti pan nakaipasngay ti anak na. Kinuna ni Nanang Manong Robert. May sa nga aldaw, nakaawat ak ti awag, manipod iti mami ni Roda, wenno ti busko. Hello, ma'am. Nakaawag kayo. Kumusta kayo ditan? Okay, met. Okay, siga, kumusta ka? Met lang ti problema? Awan, ma'am. Okay, met ditoy. When gayam, ma'am, into no, may kadwa nga aldaw, manipod iti taket. Ag-service kami ti kabangibang nga ili.
Da kami ti mangisagana manen iti putahe nga makan ken kastamit din ti panakaisagana ti venue. Mano nga tao ti kasapulam. Basit lang siguro ma'am gaputa duagasot met lang nga tao ti isaganaan mi. Duagasot ti gesda. Anya data. Pakasar ma'am. Ay kasta aya. O sige. When gayam mo ding iso nga nakatawag ak keng kata kahit kung ipakamukeng ka nga hindi nagawid kami marugyan ton ti maysa nga proyekto wenno negosyo deti anak ko dito anya deta nga negosyo ma'am nakagatang iti lute ijay La Union ket mapatakdiran ti resort hotel ken restaurant mabalin nga dyan deti anton nga concentrate kasta ka di ma'am angim sayang met di kliyenteta dito no awanti mang service ka dakwada wenno mang makumudar ka dakwada saan niya problema deta makamuntumitin ni Ruda may bating ken ni Ruda deta basta sika itugot ka apaman niya agoperar ti resort hotel ken ti restaurant ti La Union okay lang ma'am apay din nga saan makatawin ka no ti pan nakaaramid ti building ken di sabsabali pa nga facilities pakairamanan ti swimming pool so nga agsagsagana kalatan saan kami nga mabayag dito jak kaya ti lamiis iso nga anytime agawid akon ket bantayak ti pan nakaiparakder ti building ti hotel iti nasa nga probinsya sikan tupay lang ti makaammo dita kinuna naman nung Robert o sige ma'am aramide kami nakabalinak nga makatulong ka na kayo. O sige, bye. Nagtultuloy tinapinta sa gasat para kanyak, Manong Robert. When ti kaado iti pakaarkilaan wenno pagservisan mi para iti catering service ken kastamit ten iti flower shop. Awan ti makunak nga nakapabaynak. 100% napintas pa iti feedback wenno balikas iti pagservisyon mi. No ti kita Manong Robert diretso iti bangko. Balaksid ti na ito ding nga pan nakabagi. Saan niya pang pangasngem dakkel basit ti maliklikkab ko nga palubos di kiti amo iti panangimaneher ko iti nasao nga negosyo. Dito'y kabsat nga inaramat ko deto'y tapnon ti kasta adda iti pakakitaan wenno pagbaliwan nga makita iti biyag mi. Pinaripir ko basit ti balay mi pakiramanan en ti store ko. Dagiti daan niya galba nga naikat iti balay mi. Ket isu tinusar ko para iti pan nakaipalawat istur ko. Naragsakan datatang ken ni nanang iti dayto yung inaramid ko, Manong Robert. Di malpas ti pan naka-repair ti balay, di takabsat niya napanak. Pinaayabak ni Manong Mulong. Apay nga pinaayaban nak mo ding. Kumita ka man iti sa ano na nga iso ti dakkila baboy ta agparti tayo ken paimbitaran tayo ti apo padi ti parokya ta may nabendisaran deto napabarubasit nga balay tayo pakairamanan ti store ko. Akit listo lang mano ka di ti balor na depende kasano ti kadakkel. Dami tagbalor ti 7,000, 8,000, amumeten, nangina ti tarakin ka rito O sige, basta saan niya lumabis ngem sa 10,000 pesos, ti parchen tayo. Kinunak, awan niya nanak ko. Itapay lang mapadasan tayo, ti pumarti dito'y balay, sipo dubing kayo. Puro inuraga, puro inutang nga karne. Ay, wen tatang tapnon ti kastakit.
mapabendisaran met dito balay tayo. Kinunak, inyawat ko nga rod ti 10,000 ken ni Manong Mulong tapno mapanin mangala wenno gumatang iti baboy nga maparti Manong Robert. Edi makapanaw ti kabsat ko kasla makaluan ni Nanang. Anyan niya nagragsaka kanak ko. Talaga nga, sabsabalikan. Saan niya si Kande di muding bakling nga kung kunada dito'y ararubayan. Addanti, may papanangsit mo kang runaan na iti pirak. Adu nga rod di kiti mang daydayawin keng ka nga karuba tayo gaputa makita dati na mayami ti balay tayo. Kinunana, kasta tibiyag nang. Kasta laing tibiyag, no, amom nga tagibinen. Amom nga tagibinen tigasat, wenno pasaya atin ti umayagasat. Tigasat nanang ket ti tao ti mga aramid. Saan ket di nga ururayim lat ta tigasat. Insungbat ko, imisem ni tatang, magustuak di pagraso naman ako. Talaga nga, sabsabali ka. Magustuak di pagbatbataya maprinsipyo. Sabali ka nga talaga. Ket agyaman ako na iken ka. Balikas ni tatang. Apay, anya ko mati pagyamanam. Da rumbeng laing aramidek ti kastoy gaputa. Agsubadak ka na kayo. Gaputa da kayo tinangted tibiyag kanyak. Kinunak. Napadumog ti amak. Nakadlaw ni Nanang. Inasit ganak ket kastoy tinyarasaas na kanyak. Dayta ka manin. Mapasaktam manin ti anak mo. Amom kadi nga tunggal rabii nga. Agis istorya maipanggipken ka ken. Pagbababawian na ti naramid na nga saan na pa nang paadal ken ka. So saan mo nga pangpangigan iti kasta? Aglalo ket masansani na maululaw. Nangato ti blood pressure na sapay la uminom. Kasarita man ket eh. Kinuna ni Nanang. Imise maklaeng ket deta ka manen tang. Masaktang ka manen iti balikas ko. Anyaya ti dakes na. Naibagak ken kay din. No pinagadal nak, amangan ta jak nam ammo daroda ken ti mami na. Amangan ta sa anak nila ko mga nakalpas nga kasti pamatim. Be amon. Kinunana kasla makapauyo. Lumukat ka man kiti ti serbesa takitakman ti panangyangad mo. Kinunak ay sa anak nga uminumita. Amangan tanangato manen ti bipik nga kuna ti nurse dita daya. So nga sa anak nga uminom. So rumbing nga saysaya atim iti kasasaad mo. When gayam nanang sang kamit laeng nga marigatan iti panangimanihir mo ka iti sari-sari store dayo. Saan mitkit di angim timang parigat kanya ket ti panagpuspus ko iti balay. Aglalo ket nakasadsadot ni tatang mo nga agluto. Amin nga aginaw di na kaya. Numalpasin na makapangan umayin nagtugtugaw diti tiyanggi. Intunukwan agur-uruken uray agap-apo ti umay gumatang iso nga makapungtutak no dadduma. Kastaya. Nalalala. Saan yung nga problema? Mano ka diti sweldo ti agbalin niya para puspusyo ta mangalaak iti kadkadwayo diti balay. Kinunak. Napamulagat ni Nanang Manong Robert nga kasla di makapamati. Anya, iyalaan na kami ti katulong. Kinunana, wen tapno agnam ay kayo meten. Dito kay latan istor ken ni Nanang ay ken ni Tatang agbambantay ket no pannanganen ay aban na kayo ti katulong. Ento namang rekep kay ti rabi, diretso kayo ni ti kwarto yung maturog. Kasta ti kayat ko. Kinunak, kaslalat ta saan na mamati ti inak. Unayen nga gasgasat miken kamuding. Sagbay ituloy tayo nga ibasa ti surat ni Muding agyaman tayo di TMT Construction Company nga masarakan ti barangay 48A Kabungaan North Lawag City. Babayan ti panangimaton ni Pastor Telwin Tapawan kaming ti Sangguniang Bayan ti Ili ti Marcos. Thank you very much kini Ma'am Erlinda Ferminhood di barangay Naglikwan Pasuki, Ilocos Norte.
Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Anopre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Mr. Henry Afaga, Maniput, Pennsylvania, USA. Dr. Alan Thailand, ti St. Camilos de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Thank you very much pa, di Pugadlawin North Courier Service, nga masarakan ti Balintawak Street, ti Sudad, Tilawag. Agyaman tayo pa, kada Mr. Joe Agtarap, ken Mrs. Maylie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw. Iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So, haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related.
So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Saan nga napuputan ti panaglabas ti Aldao, Manong Robert? Dandani din malpas ti hotel. Wenno resort kapatpatak di rin ti pamilya nga pagpapaayak. Isungay ti may isang Aldao, agsaganakan. Agsaganakan mo ding gaputa. Maipasabak ka iti dakkel nga responsibilidad. Apay ma'am. Siyempre ti inauguration wenno panaglukat ti resort, hotel, ken restaurant ti J. La Union, agsagana tayo iti dakkel. Amangan to umabot kano iti 5 gasot ti guest, pakiramanan digiti politiko ken dagiti sumangpet nga gagayem ti anak ko nga di Amerika. Ay, kasta tayo ma'am. Anya nga ro ti plano yo. Sigurado 15 days before the inauguration mapantad sa jay, isaganatan. Da kayo ma'am. Okay ak lang. Mapantay yung talo ka da roda. Sinuarte agbantay dito ma'am. Makamuditan, mabalintamit nga bilinin di kiti tao ta, babayan iti panang tawag ta kadakwa diti telepono no, ada iti agpa-booking. Okay ma'am. Kinunak. When Manong Robert na palalo nga ragsak ti amo ka babae ti Dedi Agundaway, ngamin ket addaak nga mangiwanwan, aglalo iti panakaramid ti inaugurasyon, wenno grand opening, ti resort, ti hotel, ti restaurant. Ngayon panakdirde ti probinsya ti La Union. Kabsat ko kasladyak makapamati ka Dedi Agundaway, nga siyak ti talken wenno siyakon ti pakayunyan ti anyaman niya pasamak, nga urepe ti amok ket kasla sumursurot latan kadagiti kayat ko. Nupay kasta liniklikak kabsat ti agbalin nga agin na ari wenno manglamang kadakwada. Nagari ket di kaunggak ti kaadda ti dakkel nga utang ko nga naimbaganakem iti amok kastameten ken ni Roda, Manong Robert. Nagtultuloy ti panaglabas ti Aldao, kabsat ko. Bayat ti panangipakpakumit ti amo ka babae ken ni Roda ti dakkel nga trabaho kanya. Saan ka nagliway nga nagat-attendar kariti seminars. Kang runaan na kariti managerial trainers training. Wenno panagsanay para iti panagimaniher. Addan sa dua idi nga naatendara kiti regional office wenno ti probinsya ti La Union ken maysa iti Makati iti Manila. Dito nga inadadal ko ti sitwasyon ti panagimaniher kang runaan na iti pannakihalubilo kadagiti tattao wenno empleyado, Manong Robert. Dito nga naobserbaran da Roda ken ti inana. Apay nga kasla expert kameten iti panagimaniher. Siyempre ma'am, nagpakadak kada kayo ka, agatender ka dito seminars.
managerial training ti mapangkuat atendaran. Kastaya, kinunana nga nasdaaw, bungga ka day, kinunatipada ka siyukla, wenno bakla nga ni Roda. Italang amok nga mapangkaagat atender ka dagita. Apay nga di nakisurot. Kinuna ni Roda, mabay na nga mga awis keng ka nga mingket. Amok nga, nangato nalpas mo. Naggraduar ka iti kinakomersyo Roda, so nga, amok nga iti pelang kinakolehiyo ket naadal mo, di iti papaadal da ka da kami. Angin, sabali di ti kakasta ng special training. Sabali ti agatender iti kakasta. Ada ka di qualifications ti panagatender mo iti kakasta. Awan met ngem tinaduma medyo nangina ti registration fee. Siguro usarenda para ka di speakers when no o may mang lecture ka na kami. Okay. Oh, talaga nga nagsagana ka para iti panagopen ti resort ti J. La Union na niya. Kinuna ti mami na. Uwen ma'am, talaga ngayon sa ganaak. Saan niya makaumanay ti inaradal ko kas bueno, inadal ko iti culinary para iti ititedyo kanyak nga responsibilidad. Okay. Talaga nga pagtamtami din nak mo ding sabsabali ka at talaga. Kinuna ti ina ni Roda, Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw at da kami niti probinsya ti La Union, Manong Robert. Nalawa tinaarami the resort. Ti hotel kitadaan ti 50 a kwarto. E dinto nga ti function hall ket makarga na ti agarok talluga so tatao. Kasta ti kalawa Manong Robert. Ore ti restaurant ket 20 ket upat dagiti tables. Sabali pa dagiti special nga pagtugawan nga naipan iti mismo adiding. Kabsat ko nakapinpintas tinasao nga hotel ken restaurant pakairamanan ti function hall. Kinunak manin iti bagik. San laing na iti padaya. Dito'y siguro nga mausar ko amin di kiti inadal ko. No ipaayda kanyak ti panang maniheri ti detoy amok nga kabalinakon. Wen, kabalinakon. Kabalinamon mo ding. Pabagayam saan tayo pala nga may lipas deti surat at idug nga surat ni pagayam tayo muding nga nakaypalaunan ti pakasaritaan ti biyag na. Very successful. Amo na nga tinulungan ti bagina para kanyak. Saan lang nga nagpanuray iti naited keng kuha na gundaway nga nagadal. Arad dapay nga inpalawa na ti sursuro na wenno adal na. Padaanan nyo. Agbalin to kadi wenno tuloy-tuloy to kadi ti kinabalegi ni buding. Papagayam. Dito yan papagayam nga irekep tayo ti sabali pa agundaway ti programa tayo tinapalabas. Dahil di bagayam yon ni Robert de la Cruz kinadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalina ay nga malem ti Miyerkules tayo amin sa kapada agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama babayin tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas.